Kama ni franga. Unitoaisha mkasho mama nachoka. Choke. Hauna haya. Watu yote wananichukia juu yako. Eka bishwe byo bakoze. Eka barishe. Ariko gusa numve nabi. Mukene nchanzanya ntandakeneye kumufunguza. Tumbo tikazo gucungira japa no gucungira mbeba. Bazero ku Musubite urondero wangu. Amekuya. Yesu, mie peke nimeona macho yangu hivi. Mshiki wa Karoli. Mshiki wa Karoli? Mbabali tata, mbabali. Abazanye maswali tukonga mbabali. Kutagize mbabali muri abagize Karoli ganda ko. Na mbabali. Razana amasura y'ibigogo ngo babarira mbabarira. None muganire. Hora. Anita, ashaka kunsigurira impamvu yatumye wica umusaza wanje. Amaraso amwe nayisigaranye mu nyisi. Nashatse kwihora ariko ntabonye ingaruka mbi. Kuko ibyo mbwa byose ndazikumvisha. Gusa nanje gusaba ko bakugira ko mukataha. Ego. Nizere ko wisubiyeko. Cyane nje toshita kumarira. Oya. Afande. Nizere ko nakubwiye madame. Turi ngaho gatuhagarariye amategeko. Kuvuga iyo umuntu amaze gufatwa mu canke ico kandi bikagaragara nyine akavyemera ko agize uruhara mu gandagwa ry'umuntu. Mu gihe rero tuje tubona abaza ngo tuinshuti y'uwagandaguwe ngo none ngo tugirire ikigongwe mugirire ikigongwe kubera ibintu by'impuhwe amategeko ko siko bivuga. Ivuye ko duhagarariye amategeko amuvyumva ngo agateka kazina muntu ni ibinyene. No kuvuga iyo umuntu agandaguwe bikaca vyijana uko icyo mu gitondo bavuga ngo agateka kazina muntu gikoreshwe mu Burundi. Ivuye ko duhagarariye amategeko yakoze canke ico agahanwa. Rero umufasoni bari amategeko akore. Mugabo wampaye akanimero kawe tuzovugana. Ariko puro umuntu ntawutahana. Reka amategeko amanza akore. Rero wasize akanimero kawe. Zo gutelefona. Ariko na nimero ya WhatsApp ndayibona. Okay. Tuzovugana turabe ikibereye turi bushike. Gira mvuga ntangora polisi. Beno gusa ube hafi y'ajanye babizi ngene amateka mbe icavuga. Ngo bose cyumusubiri. Kwa nani unataingia? Unaenda wapi? Nakia kunyumba kwetu. Shit. Nje. Nasema nje. Hivi mama haoni furaha kisi natoka mkasho na kuja hapa lakini. Uko. Haujisikii furaha kama mzazi. Ningetaka hata ubakilie huko. Unakia fanya nini hapa? Unakia fanya nini hapa? Muangalia na taa haya kumacho. Mama, unakia fanya nini hapa? Nimekuita? Mama. Nakuuliza nakuita. Mimi nakuja hapa sitoki. Au tengi. Au ingie
Sasa mama unataka mimi nifanye nini? Unanikuta sana nende wapi? Fuata mume wako. Mume wangu? Ndio. Hivi unajua kama shafariki yakini? Nani alimuua? Nani alimuua? Haiko wewe. Kwanza nimesikia dadake alikuya. Unataka wote bakie watuwi hapa. Nasema moya mbili. Mama. Kumbuka mimi mwanao mama. Unanikuta funende wapi mama? Sikujue. Mama. Mimi nasema nje. Nje. Haya wewe. Tukuje nikuone hapa. Keza? Oui. Karibu rero. Karibu. Injira washoka injira. Mutangura kwinjira se wamenyereye. Oya injira na kimwe. Oya mutangure kwinjira ndaje nanaki. Aho umaze gushika ni muhira amata. Turejera mu gatondo ni amata. Karenzo? Yes. Eskeria. Mama diaspora urahari uri nga. Karibu. Ingo ndihari. Oh. Karibu. Karibu. Ndamukuzanire. Woo! Bébé, ça va? Est-ce que je peux voir le film? Mais pourquoi? Je vais voir le dessin. Ah, ok, d'accord, chérie. Bisous. D'accord. Mais on cherche. Namwe ni Kifaransa gusa. D'accord, oui. Karibu. Karibu. Ngule wa muntu. Mwana mwigisha Kifaransa gusa. D'accord, oui, pardon. On est encore. Yego. Sawa. Kari. Chana kutumia wakati abo nibo bazi guteka ipilawo. Umwana wo mu kibabisa pana bamwe bo aruguru azazana imvunja mu maguru. Ndabira umwana akandakemera apa. Rega nawe uri mu diaspora kazi ifubwira umudada mwiza. Tanzania amanyanga ngaho zana abasheri ngo ni abakozi. Turazinanye? Oya. Ni sawa. Ni sawa mabuja. Alicia. Ego. Yakubwiye n'ibyo uzakora hano. Byose twavuganye. Kumenya gusa n'umuntu w'umunebwe. Oya mabuja. Akazi kose ndagashoboye mabuja. Ibyo ni mushaka kumavugana. Sawa. Ndio wakora neza nzokongera. Ariko sinazi ndakazi. Nta kibazo. Okay. Rero ndashobora shonje kenda. Ash. Nzara kwe. Ntabwo nzamenyeza. Kumfasha umugenzi wanjye kino kinzanye ngaha amabere sinaciye ndakwinginze kandi byose ndibuzana nashaka urabona igihe mvuye mu gasho nari nzi yuko ngira nduhuke ariko amabi aguma yiyongera mvuye kwa mama ahatswe no kunsuka kwa marike ambwira ndamuva mu maso rero sinzi ukuntu nzengurukishije umutwe nca nibuka yuko uwo mugenzi
mugenzi w'ukuri ukuri ndagusabye umpe indaro gusa mana ubu rero neza na neza nyine wavuye mu gasho nyoko harakwirukanye mureka nduhukire kwa Justine mbega urabizi yuko akabigira kabizi kajya imboga karitse ubu uraje kutumarira twe n'umuryango wacu manzi uje gusaba imbabazi urya nyene wishe urya ntamura uzogaruka nani usaba imbabazi kandi cyo ntigikunda namba na gato yo nk'umugabo wanje ho habyumvise umugabo wanje yarambujije guhindara abana b'abakobwa kirabujije ahubwo ntugende umbe no mu maso yiwanje mva mu maso sinkeneye no ndayikwimye kandi nuko nyene n'ijambo ry'Imana aravuga ati ubitse umunyakibi ahinduka umunyakibi sinkeneye ndakubwiye ugende ubu abantu bose waramamaye ko wishe umuntu jewe nk'umwicana ntikibaho ubu unye waramamaye mu bantu bose wo kuri umwicana umva nanje cyanitwa umwicana cyo nikibaho Frank no Chaneas nta kigongwe ishobora guha umwicana umugizi wa nabi iminsi ibiri gusa ntikibaho ntigishoboka haguruka umbe mu maso kandi je sindi nyoko uririra kuko na nyoko wantu wamurira isanga iyo yose Justine nta wundi nizeye mamahoro ndawe uri umugeni soka umbibere anyakira bashaka kwicura umwana w'umukobwa nk'uko ayakunda je sindi nyoko wariye nkubwira oya wanyoye amata oya aka nasikia ni sawa tu harakwitayo ba sukunitaho gusa amahera arama ahubwo mbona ko ari kijuju nico cyamukwiye na Anitha mu gasho utinya abantu bacecetse bajyane busanga ari inkozi z'ibibi oya kweri oya kijyana cyane ntukangwe n'ubwiza ko umuntu ushobora kubona umengo ni mwiza usanga ari wakora ikibi oya kweri keshi na keshi umuntu akora ikibi afise urukundo nka urya hari kuba uri mwiza kwisura indani uri mubi basi ni hawuzenge muri make oya soja kijya jojo kigugitwe ndagikundira ico mani ntibagushuke kashobora kukwereka ngo aragukunda kumba ari karakwiyegereza kugira ngo agukorere icyo ashaka nyine kugukorera oya je ko atari sheri wanje je ujya n'umushiki w'umugenzi wanje umwe Karori si sheri wawe oya je si sheri wanje n'umujama none mu gihe atari sheri wawe ivyo wumva yo bigukorera ashaka nuko gusa musaza wiwe yari umugenzi wanje Karori ya mutipe naramukunda sha reka sister wewe nawe nankundi karenze Anitha imari shimwe yo Anitha wana uzova Anitha uyu no Anitha rero ndakubwira yo Anitha narikunda kuvuga mu mwanya sha nuzofa wewe yo aha sinda gusika nusike ugiye none cyari kwe kwa mundi ko ndahangayika wangu karenzo Anitha aho ngeze ni ngorane muzindi kuva cyagiye nica nzera Karori nta naho mfise saba amazi ubu rero warugiye jewe nawe mfise nje ndakubwiye ubu nta no saba amazi ayampe kubera kijya kibi nakoze urazira Karenzo ikintu nshaka neza umufasha shaka sibyo nubwo hoba mu gikoni mu gikoni je sigaye mbanga mu kibabis sigaye mba kwa Fanny kwa Fanny yego
ati Sindakuvuma. Cha. Nani? Yo, wamane nani? Ahubwo we tubise kwanza tuvugane n'umujamo. Ahubwo ingo. Anita, ahubwo we nashimufise. Agukure mu gasho. Ucuza rero ugenda n'utuntu twiwe yiyonere. Cyangwa ugomba umwici. Umviriza Karenzo. Ivyo vyarahetse. Urazi. Hubwo shaka kandi no kumusaba ikigongo. Ko narabonye amakuba nabonye. Kubw'icyaha cyo kuyica. Wapi frame. Mbona kumenga nja kumusaba ikigongo Fanny. Kandi ndabigusavye tujane ndamusaba ikigongo. Rero ushaka ko jewe mba umuntu atwaye satani mu nzu. Ndagutwara ugenda wica umukobwa w'abandi. Anita wereka ibyo bintu. Ugombuze n'ibintu byo mu gasho ngaho. Rex, ubona arahindutse. Sinkiri wanita. Asiwe rero ndidira ngaho ugare n'umujama wanje. Ndakuhamagara. Sawa. Ntuteba ariko ko numva ndushe n'ukuri. Nazungurutse ahantu henshi nsaba indaro. Sawa we ndidira ngaho. Wabwize cyo kunkura mu gasho n'ubusubira kandi kwikire ndabuze naho nduca kuri babarira basi umye basi naho njyana zubwize neza ari mubaze uko bimpa amahoro cyo kuma ndakona mu maso yanje cyo ukeneye kugira ngo mwe mwibuka musaza nje gusa ndabasabye ko kumbira keza sister kikongo na wari kigenyene kinduba amahoro ndabigusabye ndakwingenze kuko aho ngeze mbona kumenga isi yose igingwe mbabari bitamba nawe kujaye musada wanje aho ngeze mbona kumenga womba bari kujya byose nakoze kandi unarihanye sinzo nabisubiye kandi ndazi ko babana yahoruze kunyizaniye igitabo n'umwanya nakoresheje mu kukurondera birarokoze Imana irankunda gabaje umwasi wanje mu minwe yanje ayaya God is good so karibu umwumva twikuru kugenda gahoro kubera hehe abarundi burya byose ni ukubwira batwenga nyine bukebuke sabwe ko bari ngaha ya umutima urangira mugabo w'umurumva aha ntegereza kubyemera kugira ngo ushobore gushika ku byo
Kuvyo ntibwibye kuko warinze ko nje nakora kunanirwa. Ego. Ego. I miss you, Mama. na diaspora Bamuzindu kuramena umutwe. oya sinza kugugora no musi Umunsi sinje mu mudu yo kuvuga pe. ndabibona uri muri stress zatari mu gatondo Oya, yagakunjije. ama je nshaka kukubaza ikintu none kubiri ko muzanya Anita Anita nje namuzanye cyane wamuzanye. Hako nozewe mpamvu wamuzanye. je naramuzanya ariko uramwemerera Byari ngombwa. wenda kuravye ari ikintu ngo mumwihoreko Kare. Wowe muraroka cyangwa murabafunga. Kubera ko wewe ndakugiye kudasenga n'ukwereko. Ariko ibintu mbare ntibiri kure y'ukuri kwanje. Anita ntaziruza yakarogeramu. uramuzanye kugira uce umufatiramo Ariko warakoze kumunzanira. Ariko ndabwiye nkazokumva waciriye amata hasi. Ntuzoca umenya Fanny wariwe. ndugaye Ibyo navyo mwisite ndabizi ukuntu bigendetse mu hejuru nzohende vuga Anita. Amaraso ya musaza wanje ategetse kwishura.